Hiraeth, yr angerdd am adref. Yn awyddus i ddychwelyd i safle dy gyrraedd. Mae'r hiraeth mwbyr, am amser na fi erioed. Dymuniad am yr hyn y gollwyd, gylaru lleoi y gorffennol, o sut dwi'n teimlo hiraeth rhagwyddol. Hiraeth, ni allaf ddeall erioed, y poen roen ei deimlo yn fymrol, tra dihoenau y lesiau ein henaid. Atgoff na allwn ei aladrodd. Rwy'n ei deimlo yn o fi bob dydd, am fy ngawlon ar y fynrwyn, nhw diwn yn lle, ond hiraeth, rydych ym mhob man. Hiraeth i dychwelyd y dref, roedd yn gyrraedd y safle hwnnw, y teimlad hwnnw o hiraeth, gofyd yng ngawlon am amser yn y gorffennol. Rwy'n dahu am yr hyn yr oedd wedi colli, gylaru ymddanau fy nghalon, am byth o'r fi ochr hiraeth.